Halo teman-teman, berjumpa kembali di channel saya. Nah, ini saya di sini mau unboxing kamera video ya. Kamera video ini baru saja saya beli di Lazada sekitar dengan harga 2,2 juta. Nah, kebetulan saya membelinya menggunakan voucher Rabu BCA. Jadi Rabu BCA itu bagi pengguna kartu kredit itu ada potongan sekitar 100.000. Jadi harganya sampai saya membayarnya itu 2,1 juta ya. Nah, kamera video ini sangat praktis sekali ya. Bentuknya kecil, mudah dibawa kemana-mana, ringan. Dan ini sangat cocok sekali buat vlogging, buat traveling. Dan seperti apa kamera yang akan saya unboxing di sini? Oke, ini dia. Kamera video Panasonic seri HCV 180. Oke, langsung saja saya mau buka kardus ini. Kardusnya sangat kecil sekali ya teman-teman. Dan oke, nih. Ini kameranya seperti ini. Saya taruh dulu. Kemudian ada juga charger untuk mengecas kamera. Kemudian baterainya seperti ini. Dan ada apa ini? Kabel charger. Nah, ini kemudian ada kabel HDMI. Dan kayaknya ini yang terakhir ya teman-teman. Ini ada kabel data ya. Kabel data ini fungsinya untuk mentransfer data ke komputer atau laptop kalian. Kemudian ada juga apa ini? Ini dari Lazada ya. Ini jangan sampai hilang. Jika kalian membeli sesuatu dari Lazada, ini bisa untuk sebagai bukti pengembalian ya. Oke. Kemudian ada kartu garansi. Dan di baliknya ini ada dealer-dealer service centernya di berbagai kota. Kemudian ada lagi kitab-kitabnya, buku petunjuk penggunaan kamera ini. Dan ini juga buku petunjuknya, ada yang versi bahasa Arab, bahasa Inggris. Yang tadi itu versi bahasa Indonesia ya. Oke. Langsung saja saya buka kameranya seperti apa ya. Nah, kameranya seperti ini ya. Ini bisa dibuka. Buka begini. Bisa juga dibalik begini. Nah, kalau begini biasanya untuk ngevlog ya, ngevlog. Hai, saya ini sedang ada di rumah makan dan saya mau bikin video kepada kalian. Kira-kira seperti itu ya ngevlog itu. Oke, saya mau coba pasangkan baterainya. Saya coba hidupin seperti apa ya. Oke. Nah, di sini ada banyak tombol ya. Ini adalah tombol zoom. Dan sini ada tombol foto. Dan di sini ada terminal untuk charger. Dan di sini ada jack audio video. Di sini ada tombol untuk kalian kalau sudah merekam itu bisa tekan tombol ini dan kalian bisa memilih playbacknya, mau videonya yang seperti ini atau apa. Dan yang ini kayak apa ya, kayak timbangan atau apa. Kalau kameranya goyang itu bukan goyang ya, kameranya miring ke sini nanti di layar ada semacam apa ya, kayak timbangan begini sebagai kamu pegang handycamnya terlalu kemiringan. Nah, jadi harus seimbang begini ya. Terus yang ini tombol power, ada
bukan slot ya, ada HDMI, ada USB, dan di sini yang terakhir ini ada slot untuk SD card. Dan yang ini adalah untuk pembuka atau penutup lensa. Jadi segini. Oke. Dan di sini adalah tombol untuk merekam video. Oke, langsung saja saya mau hidupin kameranya. Ya. No card, karena di sini saya belum memberikan kartu SD. Oke. Nah, sekian dulu ya teman-teman untuk unboxing kali ini. Dan untuk reviewnya kamera video ini saya akan berikan di video berikutnya. Dan jangan lupa untuk mensubscribe video saya supaya kalian ada pemberitahuan kalau saya mengupdate video lagi. Oke, terima kasih dan sampai jumpa untuk di lain kesempatan. Ciao.